Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Oh, udah ada yang ngegip belum itu? Belum Ing, masih pada nonton doang. Apinya kurang gede kali ya Ing. Eh buset dah, gue udah angus ini, masih kurang gede aja apinya. Malahan belum ada yang ngegip lagi. Nungguin gue kebakar dulu kali ya. Ayo guys, gip cepetan guys, biar kita bisa sedekah ini. Kesian saya kagak punya duit guys. Ayo guys, gip dinosaurus guys, biar kita bisa sedekah ke orang gak mampu. Kayak kemarin kita udah sedekahin semua ke kaum duafa guys. Iya guys, buat bantu-bantu tetangga kita ini yang kurang mampu. Bersedekahlah sebelum miskin guys. Ayo guys, tunggu apa lagi? Kita adalah pemuda yang suka menolong guys. Udah ada yang ngegip belum, Uk? Belum Ing. Muka lu sedih-sedihin lagi Ing, biar ada yang ngegip. Buset dah, kurang sedih gimana lagi gua? Udah angus begini ini. Ing, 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 ada yang gip ular anaconda Ing. Lah, yang bener Uk. Lumayan itu 5 juta. Ayo guys, gip lagi guys. Kalau bisa gip alien guys. Udah Uk, matiin Uk. Lumayan udah dapat ular anaconda kita. Tapi Ing, baru mulain rame ini. Buset ya, gua udah matang nih Uk. Udah matiin Uk. Iya Ing, iya. Bagaimana Uk? Ada berapa itu yang ngegip? Cuma satu doang Ing yang gip ular anaconda. Lu sih pakai udahan. Emang udah mulain rame. Buset ya, angus gua Uk kalau kelamaan. Besok-besok sampai mateng ya Ing, biar banyak yang gip. Lu aja sini gue bakar, sekalian gue sate. Udah yuk kita cairin Uk. Lumayan gip ular anaconda 5 juta. Lah, kemon Ing. Iya Uk, ntar kita ke rumahnya Doer ya. Mau ngapain Ing? Kita pamer dulu sama dia. Kita pejeng-pejeng duitnya dah di depan matanya dia, biar dia nyesel Uk kagak ngikut kita. Iya juga ya Ing, biar dia ada rasa penyesalan ya Ing. Itu lu paham. Tapi besok biar rame, lu mandi di lumpur hidup aja ya Ing, biar banyak yang gip. Buset dah, lu aja sini gue pendam di lumpur hidup. Udah yuk kita cairin tuh duit. Berang-berang bawa tongkat. Let's go. Assalamualaikum, Wer, Doer. Doer, oh Doer, keluar dong. Manusia setengah lumpur, mau ngapain lu kemari? Mau minta dana lu ya, berdua? Kremen kita dia, Uk. Belum tahu dia Ing, mau gue sumpel bibir lu Wer, pakai duit. Keluarin Ing, pendapatan kita mandi lumpur. Tuh Wer, sanggup lu nget duit 5 juta. Ya ilah, baru 5 juta aja lu udah pada belagu. Gua nih tiap hari mandi duit, biasa aja gua. Jangan iri dengki ya Wer. Gua kakak. Duer mulai iri Ing. Iri bilang bos. Iya Uk, dikit lagi juga dia nangis Uk. Mohon-mohon sama kita minta jatah. Gua kakak. Udah pasti Ing. Yailah, gua mah udah sering megang duit banyak loh. Udah kagak kaget lagi gua mah. Duit gua masih banyak di celengan. Udah sono lu, pergi lu ah. Gua mau gunting-guntingin duit gua dulu. Gua kakak. Udah ayo Ing, kita menikmati duit kita. Kemon Uk, kita buat apa nih Uk duitnya? Decil Ing, depo kecil-kecil. Sisanya ntar buat makan-makan. Oke siap, ayo Kemon. Berang-berang bawa lemon, Kemon. Ya ilah, ya selalu buat gua kagak ngikut mandi lumpur. Lumayan udah itu 5 juta. Enak betoing sama kauk dapet duit. Apes, apes. Kagak dapet duit dah gua. Uk, mendingan kita belanja cewek di masjid ayo. Udah lama rambut gua kagak ganti-ganti peluru ini. Lah, iya juga ya. Pas banget kalau gondang gua belum bangun-bangun ini. Udah yuk kita laksanakan. Berancut. Lah, mau kemana itu lu? Duaan aja. Udah kayak dua sejoli. Jangan-jangan homo lu ya berdua. Belum tahu dia. Kita siapa Ing? Wah, kakak. Buset dah. Taubat gua, lu berdua mah. Lu kan berdua raja tipu sama tukang suntik. Sekarang udah ganti ya? Siluman lumpur. Wah, kakak. Buset Ing, kita diremehin Mang Tolai. Tunjukin Ing duit kita. Memang sanggup lo ngeliat duit segepok. Mau lo gue kepret pakai duit? Jangan dikepret Ing, urugin aja pakai duit. Wah, kakak. Buset, iya itu. Bagi gue lah buat nogel ini. Enak aja lu bagi-bagi aja. Kerja Mang makanya, biar dapet duit, jangan minta mulu lu. Yailah, tega amat lu sama Mamang. Lu kan ponakan gue yang paling ganteng, ih. Giliran gue banyak duit aja lu, beben gua Mang. Asal Amang tahu ya, duit mah kagak ada mamangnya Mang. Buset, awas lu Ing, kalau gua kena Hongkong, gua kagak bagi lu. Palingan juga lu, duit boleh nipu itu. Kalau enggak, minjol. Buset, sembarangan lu Mang. Ini duit boleh hasil keringat gua Mang sama kau. Kalau punya mulut jangan lemes banget Mang. Ntar gua sumpel pakai duit lu. Ya ilah, ilok apa? Kerja kagak apa kagak? Duit dari mana lu? Makanya punya otak di upgrade Mang, biar lu tahu bagaimana gampangnya nyari duit di zaman sekarang. Gue cuma modal gayung doang sama lumpur, bisa dapat duit jutaan Mang. Maksudnya gimana Ing? Ini duit dari ngemis online Mang, mandi lumpur. Ilok apa? Mandi lumpur sampai dapat jutaan rupiah. Kemarin gue gip kodok aja, cuma goceng itu. Kalau gip kodok mah murah. Kalau ada yang gip ular anaconda sama dinosaurus tuh biar lu jutaan Mang. Lah, ilok apa Ing? Baru tahu gua. Ajarin gua lah Ing. Mumpung gua lagi nganggur ini. Kali aja ada yang ngegip dinosaurus gua. Gua gak ah, ntar kalau gua ajarin lu jadi kaya lagi. Ntar lu sombong lagi. Gua kagak mau Mang. Mamang gua jadi orang sombong, cukup gua aja yang sombong. Buset dah, bilang aja lu kagak mau ngeliat gua kaya. Ada ponakan yang begitu ya? Itu namanya penyakit SMS Ing. Penyakit SMS apaan Mang? Susah melihat orang senang, paham deh lu? Kalau gua sih senang melihat orang susah Mang. Contohnya gua ngeliat lu nih lagi susah, senang banget gua. Buset, kagak mau mampus apa lu? Udah, gua mau ke Oyo dulu, mau ganti pelurunya Rambo ini. Ayo. Let's go Ing. Buset dah, bener-bener dah Ing. Gua kudu punya duit banyak juga ini. Masa gua kalah sama bocah-bocah kencur? Gua harus bergerak kalau begini. Gua ke rumah Goden dulu dah kalau begitu. Dan, Goden. Keluar Den. Heh. Buset dah, ngapa sih lu Lai? Teriak-teriak aja. Udah kayak tukang sayuran lu. Den, lu mau kerja kagak? Kerja apaan Lai? Pokoknya bisa dapat duit jutaan Den dalam sehari. Buset dah, enak sehari bisa dapat jutaan. Pasti kerja kantoran ya Lai. Ini mah lebih-lebihan dari kerja kantoran Den. Bayangin aja coba, gaji bisa jutaan sehari. Lu mau kagak Den? Lah, udah pasti mau Lai. Kalau kerja kantoran mah. Kebetulan gua masih nganggur ini. Tapi pakai jas kagak Lai? Kagak usah pakai jas. Udah begitu aja. Ya udah, gua mandi dulu ya, biar wangi. Udah gak usah mandi, ntar aja mandinya kalau udah selesai. Ya udah. Emang kerjaannya di kantor mana Lai? Udah lu, ngikut gua aja yo. Mau duit jutaan kagak lu? Lah, mau Lai. Yaudah yuk. Buset, mana Lai kantornya? Kata lu kerja di kantor. Ini kantornya Den. Buset, itu mah lumpur hidup Lai. Jadi begini Den, tadi gua kan ketemu Toing. Dia ngelep mandi lumpur, dapat jutaan Den. Cuma 5 jam doang. Nah, makanya gua ngajak lu ini, kita mandi lumpur biar dapat jutaan juga kita. Buset, kalau dari awal gua tahu lu ngajak mandi lumpur mah, ogah banget gua. Bisa-bisa kulit gua gatal-gatal Lai. Ya ilah, zaman sekarang mah kagak pakai gengsi-gengsian Den. Yang penting cuan. Ya juga ya. Ya udah, kagak mau apa dah. Yang penting cuan. Ya udah, lu mandi lumpur, ntar gua yang rekam ya. Tapi ini kan lumpur hidup Lai. Bisa-bisa tenggelam gua di sudut lumpur. Itu yang bikin beda Den. Toing aja mandi lumpur biasa bisa dapat jutaan. Nah, kita mandi lumpur hidup, masa iya kagak dapat puluhan juta Den? Ya juga ya. Ya udah yuk. Tapi kalau gua tenggelam, tolongin gua ya Lai. Tenang aja Den, pasti gua tolongin lu. Udah ayo mulai. Tapi yakin kagak nih dapat duit? Udah pasti banyak yang ngegip Den. Soalnya ini lain daripada yang lain. Kalau yang lain kan mandi lumpur biasa. Kita kan mandi lumpur hidup Den. Udah pasti banyak yang gip Den. Ya udah yuk mulai. Pokoknya lu pasang ekspresi muka-muka kesian Den, biar orang pada kesian sama lu. Tenang Lai, gua udah terlatih. Gua kan mantan pengemis di lampu merah Lai. Iya ya, lupa gua. Ya udah ayo mulai. Halo guys, sekarang saya mau mandi lumpur hidup guys. Orang-orang kan mandi lumpur biasa, kalau kita lumpur hidup guys. Lebih horor lagi. Ayo tetap layarnya dong. Jangan lupa gip dinosaurus. Kalau ada yang ngegip dinosaurus, saya akan mandi di timah panas. Ayo, jangan sungkan-sungkan buat gip. Nanti uang gipnya kita sedekahin buat orang-orang kurang mampu guys. Ayo guys, buruan gip guys. Kapan lagi nyet orang mandi lumpur hidup guys. Ayo gip guys, gip yang banyak. Lah, Den, ada yang ngegip dinosaurus Den. Lah, yang bener Lai. Dari siapa Lai? Namanya disamarkan Den. Udah Den, udah mandinya. Udah dapat 10 juta ini kita. Oke Lai. Alhamdulillah, terima kasih yang udah mau ngegip dinosaurus. Berarti besok kita mandi timah panas ya guys. Sampai ketemu besok ya guys. Akhirnya gak sia-sia dah kita mandi lumpur hidup Den. Dapat juga duit jutaan rupiah. Bener kata Toing, zaman sekarang nyari duit gampang banget. Cuma modal lumpur doang bisa dapat duit jutaan rupiah kita. Itu berkat acting gua, Lai. Makanya ada yang kesian sama gua. Lah, Lai. Ini lumpurnya bergerak, Lai. Kayaknya gua mau diisep ini, Lai. Paling anggap doang itu lumpur, Den. Lumpur juga kagak mau makan lu, Den. Daging lu kan pahit, Den. Lah. Buset. Tambah diisep gua, Lai. Lai, tolong, Lai. Tarik gua, Lai. Tolongin gue. Bisa tenggelam ini gua lama-lama. Lah, iya itu. Gua ngambil tambang dulu, Den. Buat narik lu ini. Cepetan, Lai. Jangan lama-lama, Lai. Bisa modar gua dimakan lumpur. Udah lu, nikmatin aja dulu bermain dengan lumpur. Buset. Yang ada itit gua main sama lumpur hidup. Udah cepetan sono, cari tambang. Tarik gua ini, woi. Oke, siap, Den. Dah, gampang amat ya nyari duit jam sekarang. Cuma modal lumpur doang sama muka dimelas-melasin bisa dapat 10 juta. Kalau begini terus gaji PNS kalah ini sama gua. Gorden, tolongin apa kagak no ya? Kalau gua tolongin, ntar duitnya dibagi dua. Dikit dong gua dapatnya. Udah, gua kagak tolongin. Biar gua dapet banyakan. Mendingan buat gua masangan togel ah, mak nyewa kupu-kupu malam. Waktunya Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua. Buset dah, toleh, lama amat ya. Udah tengah malam, belum balik-balik juga. Bisa-bisa dimakan hewan buas gue ini kalau begini. Buset dah, malah ada macan lagi. Bisa habis gue ini dimakan macan. Malah belum kawin 2 kali gue. Ya, adalah. Tolong, tolong, Lai. Tolong, Lai, tolong.